Ganhou, meu querido Teira, mundial. Cheguei. Botou, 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 botou. Hello. Yeah. Yeah. Hey. Eu, vamos lá, Bacolins. Thank you so thank much. Thank you. Oh, thank you. De voz. Na é, que ele abre a mão. Chegue, chegue. Que horror, uma limoeira. Thank you. Oh my, thank you so much. Oh, e aí? Na, indo Maria de coisa de dia na polícia. Alguma, a menina o meu rosto. Thank you so much, Obi. Oh, Kawan. E aí, Kawanco? Tá. Amará, amará, copa oui, oui, oui. Cheguei, cheguei. Não quer perfume? Não quer perfume? Jide acabou a não perfume, não uma. Não be small something. Cheguei. Ah, ah, não quer detergent. Cheguei. Unujado. Ai, onde é que vou ver Peruno? Onde é que vou ver Peruno? Oh my God, Kendra, Kendra, you see that? Did you see that? Did you see that, honey? Did you see that? Look at you, look at you, look at you here. Thank you, Mama. Wow, I'm so happy. I'm so happy, really. Who is Nemobiala? Obi is from Wari. Obi is married from Wari, so who's Ghana? No grade. I'm not a buy in there. Oh, I'm so happy. God bless you, really. Thank you.